Fanátiko Jumpé! Bis'é! Fanátiko Jumpé! Bon, entretanto nos a cana yega na 19 minuut pasá di 9 mi tin caba aki den studio nan di 945 Alegria riba e mainta dushi di awe kinan cu nos ta celebra awe cu nos ta celebra 28 di mei nos ta Anto manera ya m'a primintí kaba, anto manera ya m'a anunsiá tambe un poko trempan awe, mi tin huntu ku mi den studio Silvetti huntu ku Richeline pa nos kombersá un poko riba She Leads ku a kue un drive akinan ku na momento mi ta manera like ok el a bira manera Super special pa loke ta trata 2026, e celebracion akinan di 2026 cu nos ta tene dje. Mor, bon dia, welcome ladies. Danki Morgan, welcome. Danki pa dushi koffie tambe. Aha, Juist. Sí, Te tambe ta smaak hopi. Te tambe hopi? Ok, bon, contento. Greg, como esnan ta ei pa nos por conversa un rato riba She Leads 2026. 26, Kon ta, Silverti? Kon ta ku e e prepsnan? Nan mi por desi nan, aunke ku mi ta bezig ta follow boso riba entre otro Instagram, anto mi ta mira ku ta yen kos ta bai tin eigenlijk, si, ku bia pasa nos un papia riba dje, anto nada menos di manera. E cos a bira grandi Morgan, una bes di celebracion di cinco aña nos a dicidi cu si, e celebracion merece un bon celebracion, pues cos a bira grandi cu e line up di entertainment, pero cos a bira grandi cu nos line up tambe di speakers, e panelistnan, e audiencia conoce caba, pero Shirley ta start, eigenlijk el a start cu nos caba, el a start diasabra cu un reunion Ku tur e persona ku ta subi stage, pero e hendenan tambe ku ta support nos pa nos konosé otro. Awe nos ta selebrá e sinku aña den un evento un tiki mas chikitu, anto pa mañan Brandon i eigenlijk mayoria di nos partisipantenan ta kla kaba pa por yega anto disfrutá di un evento di impakto pero tambe di selebrashon. Ok, ke mi tin ku bisa mi awe ora nan ta e fecha eksakto ku boso a dansa sismo aña di? Bo por bisa semper e djaweps promé nos ta kick off She Leads Conference, dus awe ta di sinku edishon ku nos ta hasi She Leads Conference. E promé edishon tabata ta na sèptèmber 2022, anto despues nos a bai kuné na mei. Pasobra e idea surgi na mei, pero m'a organis'é na sèptèmber. Pero e siguiente aña, e di tres, kuater i sinku aki nos organis'é sigur den mei. Ok, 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 great don. Anto, aparte di e diferente speakersnan ku bai tin, nos a mira a bin tin guest speaker, tin tin invite, tin a mira Tania Cross a bin seka, a mira. Tania Cross nos a entrevista Tania Cross dja sabra durante di brunch. Anto nos brunch semper ta spesial pasobra e ta un momento di konekshon ku otro. Nos ta brunch anto despues nos tin e interview. Anto dikon Tania Cross pasobra fo'i su dieshete aña E mester a soña un soño ku e momentu ei e so por a mira di bira e opera singer ku e ta awe. Anto e mester a tuma desishon di sea keda Kòrsou òf bai Hulanda, pero still e no tabata kere pasobra e tabata unknown pa nos. Anto pa bo bai i logra, bo mester a laga hopi kos atras Morgan, pa bo por bira. Anto awe nos a selebrá Tania Cross, pero ta importante pa nos sa kiko a pasa pa e la become Tania. Anto esei ta importante pa nos para ketu paso den Tania su ruta mi ta kere tin hopi di nos su ruta tambe. Den Tania su historia tin hopi di nos su historia tambe. I p'esei nos ta presenta e oportunidat pa nos konekta ku si niun hende no hasi ainda, no ta nifiká ke no por. Ta nifiká ku kisas abo tin ku para boso un rato pa despues tur hende join i selebrá abo. Korekto, korekto. Di primera ku nan a ri Richeline. Mi ta kere boso su story ta similar. Anto mi por rekonosé mi mes hopi den e storia di Tania. Kon bo ta sinti ora di nan komo un di e speakers? Ah, e komo shi kere ora mira M'a mira abo, ke men di Richeline, Juliana, anto ku Athena, m'a bisa Silvete, m'a bisa di Athena, ku nan ta bini mai ku masha grei mes, pasobra ta un new generation ku nan ta bini ku ta di speakers tambe, ke men di ku ta bai papia. Komo mes aña e E ora ora ku Silvete bisa bo of of kon kon invite bai of kon kon bai. Bo sa Silvete a manda mi un mensahe na WhatsApp ku e kere invita mi bira un di e panelistanan. Mand'e e message, mi di si bro, ami no tin ke mi ta bai bisa, ke mi ta bai papia. Anto despues nos a papia via Zoom of riba si via Via Zoom anto el a splika mas tantu ki shi ta para p'e anto e edishon aki ta over di becoming. Anto e ora mi di ah si e ora si mi tin hopi kos di papia over di becoming anto mi journey ku ami eigenlijk tabata tin pa yega ya kaminda mi ta awe. Awor pa nos kaminda pa splika e hende nan di ki pasobra bo tin Elisa Academy toh? Bon, splika un tiki over di esei. Ok, bon, pa di promé, pa esnan ku no konosé mi, mi ta un aktris profeshonal. Mi bai studia na Hulanda, mi a hasi un estudio di aktuashon, un teateropleiding plus mi a hasi un social work opleiding. Anto, ora mi a kaba mi estudio, mi a bin Kòrsou mesora, mi a kuminsá traha den teater, dus aktua tur aki, tur aya, tur den Europa tambe. Anto ora Covid a dal aden, a disidi ku hey, ya, teater ta sera, tur kos a sera, tur kos a tiki wanki wanki. Anto e ora ei mi di no, kiko ta importante pa mi e momento aki? Pa mi ta mi famia, so tur mi famia ta na Kòrsou, anto mi tabata bini na Hulanda eigenlijk pa trabou so. Yes, mi tabata trabou so, entonces e ora ei mi ta kòrda asina e promé buelo a habri, den e promé buelo dos di juli, mi ta kòrda manera ta yera, mi a bolbe Kòrsou, e tempu ei mi a keda dos luna, anto despues di dos luna ei mi no, mi por a bin kas, so bai bèk Hulanda. Ya, mama cancel tur cos, anto e ora na fin di binti binti mi bin Kòrsou, mi bin biba. Mi bin biba, mi no sa ku mi sa Elise Academy, dus esei esun ma mi di bo sa, let's do it. Mi a habri e, ya, e theaterschool, acteerschool akinan na Kòrsou, anto zodoende, ai mi mester nos ta hasi sinku aña tambe, den augustus, anto ta bayendo actually bon, si. Sí, ami ta, mi ta keda fasciná pasobra manera hopi di bisa ey, na momento ku hopi ta dal aden, ke men e ta push bo eigenlijk den un sierto direkshon, ku na dado momento bo manera van oke, mi bai bek anto no bai bek anto oke, mi ta hasi algu anto hasi algu pa mi mes, manera e otro mucha muher tambe ta kual ta tin ku ta ta she leads aña pasá si mi ta ah ora mi mira su video tambe mi ta manera this is it ke men di asina ta eigenlijk anto mi ta hende e kosan ta inspirá e otro hende muhernan e otro na mi e generashon di mas hopi nan eigenlijk hopi di e hende muhernan ta business nan mi business minded nan tin un idea pero ok kon mi ta transforma mi idea i mi droom den un profitable Sustainable o ku no nan lo biba biba for dje nan no ta sa. Como ta transforma bo idea den algo ku ta sirbi otro pero no bo tambe. Exacto. Haciendo di manera ku bo no perde bo mes. Esei nos ta bai combersa di dje. Entonces sea e idea ta ku bo ke un promoshon na trabou morgen, bo ke bira e assistente manager of e ta ku bo ke kuminsa bo empresa, Of e ta ku bo ke djis bo sa sort things out anto sa ki di mas di bo mes kiko bo ke logra shilis e plataforma pa bo bin diskubri esei. Pasobra por ehèmpel den e kaso aki Rishai tin su academy. Mi ta Shai trouwens, Academy. Bianca su trabou ta su papa, pero tin hende tambe, unda nos spreker tambe ku direktora di un kompania. Di un kompania ku a pasa den su retonan. I ku esaki nos ke reflehá ku tin bia bo ta haña un situashon òf un proyekto trubel, pero ora bo ta hopi bon disènder den bo forsa di be and becoming, Bo ta transformá e trubel den kalm, kalmo, anto den éksito tambe. Keda kuminsá seka abo. Sí, sí, sí. Mi ta haña hopi great. Bo sa, bo ta fo'i bia pasa mi ta bai puntra bo, pasobra mi tabata wòrdu un entrevista ku Neisa ta tin serka Mavis. Anto e loke a hala mi atenshon den Neisa, anto mi ta papia Neisa, mi ta papia Neisa di Aqualectra, Neisa di. Abo mi ta pensa riba dje. Sí, m'a mir'é den un di e videonan di bosan si mi ta of ta un potret, m'a mir'é e tambe ta tanda chini. Anto mi ta bai puntra mi bia pasá pasobra un kos ku sigur mi ta bo mes si bia pasá, anto hopi ku ta bolbe bisa atrobe, no pèrdè bo mes. Anto e tabata bisa, no opstante ku e ta direktor di Aqualectra, ku mi ku ta eigenlijk un un mano wereld, na mi di papia, El a keda den su ke mi si si mi diciendo nan gewoon ke mi si kiko ke mi el a keda den su na mi su feminine energy gewoon no obstante ku e ta eigenlijk director di compania e ko a hala mi atencion so mi ta manera van sè ke mi si bo no ta bai perde bo mes no. Anto den nos prome edicion Nexus tabata parti di e panel anto esei ta un di e mensahenan ku el a duna nos. Nos ta hopi eerlijk i vulnerabel ku esei ta un dje lèsnan ku Neysa a regalá mi. Pa den tur kos ku bo ta hasi, unu, no pèrdè bo mes, dos, sa ki momento tambe bo tin ku lanta for e mesa. Dos lès ku ami semper ta rekonosé bèk dor di mira i kana den sierto espasionan ku Neysa, mi ta eksperensiá ku van angu. Awendia si e lokual ta pasando na mesa aki no ta wòrk pa mi, mi ta bisa despensa, sorry, ami ta even bai. Pasobra hopi nos ta keda den espasionan ku no ta sirbi nos, Marvin. Anto pa un hende muhé e ta komprondé ku pa nos ta difísil pasobra nos ta pensa mesora ki kende lo pensa, kiko ta bai bisa, ki reputashon nos ta haña. Pero p'esei mes nos ke bini huntu pa kòmbersá e tipo di temanan aki. Pasobra e ta fásil pa bisa no pèrdè bo mes, pero ei kiko tur bo lo yega ta hasi pa no pèrdè bo mes. Tur hende bo tin ku chèkè kon nos ta awe sinti. Entonces pa pa evita bo ta perde bo mes den espacio. Hopi great. Ke men di e weekend aki, ke men di mañana ku Dios ke, ta mañana ku Dios ke ku djasabra. Djasabra ke brunch nan, anto mañana ta mañana ta D-day. Mañana ta D-day. Nos ta bai kuminsá ku un ehersisio, despues di ehersisio nos tin un spreker, despues nos tin eigenlijk un espacio pa nos konektá ku nos roots, ku ta Leona Benet ku ta bini riba e parti di tambú, bin siña nos eigenlijk e historia di tambú, anto kon hende muhé karga e historia di tambú verder. Eigenlijk sin hende muhé tambú lo no a sigui traspasá di generashon pa generashon. So bo ta hende muhé ta mayoria bia transmití e konosementu i siña e baile tambe. Anto kiko esaki ta hasi pa bo ku bo kurpa? Despues di esei nos bai pa e keynote speaker, ku Silvette de la Paz. Anto nos sera si ku e power panel. Anto mi ta konsiderá e power panel pasobra nos ta sabi tin un energia femenino i un energia maskulino pa nos por siña komprendé ku tur dos por koeksistí tambe. Korekto, korekto. Awor, Gisele, bo ya sowieso mañana e hende ta bai sa hopi mas tantu eigenlijk di di bo historia i tambe pasobra bo ta manera bo bisa bo ta un aktris profeshonal anto bo ta ègt den e den e ambiente di teater na Kòrsou nos tin Kon bo ta kon bo ta mira e koe? Mi menti pa loke ta trata nos generashon ku ta bini awor ki na ami sa di un talento ku bo ta tin so guia ta ta seko si. Ah si mi guia. Anto kada bia mi ta tende di ke mi kada bia mi ta papia mi ta ami tin talento mi amor ami tin pero kon bo ta mira eigenlijk so abo ta den e mundu ku ta Na mi e ta e ta e ta hopi le e e pasobra Athena ta ayabanda nan abogacia abo ta arte ku ku ta henter un otro si komo ta mira eigenlijk? Bon pa ku pa ku teatro mi ta haña nos ta avansando nos ta avansando den e sentido ku nos ta keda move dus di un banda bo ta mira ku Pasá loke ta tin antes hopi komedia tur weekend hendenan ta bai teater. Awor aki esei a bira hopi ménos. Pero, Tin si ku loke ami ta bisa mira no ta traha ku hoben tambe ta ku nan ta durf mas tantu pa bai pa nan soñonan. Yes, manera antes bo sa bo bo mama bo bisa bo ke bira aktor, bo ke bira kantante, bo ke bira bailarin, no, eso ta un hobby. Si, exactamente, pasobra como ta bira un pan di cada dia, esei ta ainda. Pero si mi ta cuminsa ripara cu mas hende ta cuminsa mira cu hey, bo sa mihor bo haci un trabou den un futuro cu like bo curason ta bati p'e cu bo sinti bo hopi feliz cu bay traha bijvoorbeeld un trabou cu bo ta bira frustra of bo ta keda cambia di trabou ma den un binti be pasobra ya no ta echt loke bo ke. Anto e hobennan di awor aki ta durf hopi mas tantu. Hopi mas tantu pa bai pa loke nan ke. Si mi tin ku bisa ku dor ku nos no a lanta ku teatro, ku aktuashon, ku tipo di kosnan asina, bo tin ku trèk hende hopi. Bo tin ku trèk òf nan tin ku wak ku hey tin mas posibilidat. Bo por hasié pa hòbi, bo por hasié pa persoonlijke ontwikkeling, bo por hasié pa desaroyá bo mes artístikamente. Bo por usa loke bo ta haña eigenlijk den bijvoorbeeld un lès di teatro asina pa bo trabou mes despues bo presentá bo mes. Dus e ta hopi importante. I kada bes hende ta kumsa mi ta sinti si ku hende ta mirando eseinan un tiki mas tantu. Nos tin hopi trabou mas pa hasi, hopi hopi trabou mas pa hasi, sí. Ok, ok, ok. Mi ta kere miña just ke ora ku e ta bai bira, si, e ta bai bira interesante na momento ku bo tin tur e awor pasobra bo ta bai tin, bo mira bo tin Jason sowieso komo hende homber pero bo mira un otro caballero mas tambe. Si, e caballero ta nos MC. Ok, e caballero ta nos MC. Ceremony, anto e ta un par di aña pa nos master of ceremony. Ok. Anto e ku Jason ta bai hiba un conversacion. Ok. Mi ta kere tin ta rende mi rema di sali so mi a conta henter e programa. Seca Mari ya pasa anto awor ki seca Morgan nan dos ta bai hiba un real man talk pa nos por observa. Ok. So ya nos ta papia riba e hende homber pero nos no ta scucha dos hende homber papiando profundo pa comprende kico ta pasa. Pues pa e hende muhernan buscando comprendimento di con hende homber su dinamica Nos ta bai tin dos hende hòmber kòmbersando ku otro den sala. Awor sí, nos ta wak nan. Dus por ta e ora ei e dinamik un ta asina orgániko, pero still nos lo por haña un par di aha dor di mira dos hende hòmber konektá. Korekto. Hopi great, mai e inhoud su masha great mes. Awor, ainda enkoracha sa Ainda na mesa nos tin kuater BU ticket, anto online ayera nos a habri dies BU ticket mas, pasobra eigenlijk ayera dos or nos a kuminsá haña manera ku e ticketnan a sold out e BU-nan. Anto pa B-boat esei nos a nan reservá pa organisashon, pero despues di merdia nos ta anunsiá si tin ainda available òf no. Si e hende ke partisipá anto ku BU ticket ta tin akseso na djabièrnè so. Anto ta bisa bai mensen pasobra sobra kuater ticket di nan di BU anto online registrá mas pronto posibel so tin dies so ku nos a habri pasobra nos tin henter e sala di korant nos por a habri un banda mas. Ok, hopi great. Silvia, danki ku bo sa papel, danki. Mi ke bisa Morgan ku esaki ta e ultimo sheets na Kòrsou, anto esaki ta nifiká ku ta mi ultimo entrevista tambe, anto mi ta hopi kontento. Bo ultimo sheets na Kòrsou? Si, mi ta hopi kontento. E ultimo entrevista aki ta na alegria e ta. Mi ta felis ku esei. Ok, awor ki nan a sorprende mi manera Michael Jackson. Ora ke ta bisa nan this is it, Sí, e konferensia ta bai evolushoná anto ta bai bira espasionan kaminda ku hende muhé i hòmber por papia di liderazgo. Nos ta bai opening up kaminda ku ya e bareranan ta bai bira ey nos komprendé anto otronan no, nos tur ke komprendé. Bring it on paso nos tur ke ta parti di e kambio ku tin ku bini. Hopi great. Ami ta haya ègt hopi great. Mi keda ku bela mi ta bisa el a evolushoná. Hopi great. Danki Richelyn. Bo tin ku firma no mi ta invita bo pa bo firma pasobra eigenlijk nos no ta duna entrevista si e hende no a firma nos wall of fame. No ladies danki exito e fin di siman akinan. Mi mi por mi por mi por join eventualmente como como ta bisa como observer di si? Nos tin un fans corner. Nos ta haciendo un high table, beauty connect. Ok, mi ta bai follow up ku pa nos pa nos check. Sí, paso echt si un kos bai di manera ku ey ta mi ke mi ke mi ke maki mi, so un dia mi maki mi, paso mi ke maki mi, mi di tur manera hopi danki, éxito, ke mi di manera ku nos a scucha kaba mi tin algun kachi kuater lo bisa na Mensing, kuater Mensing, anto tin un par online tambe ke mi di. Yega Mensing of check un rato riba sheensconference dot online. Ku p'e nan tambe por haña tur informashon di tur loke bai sosodé e fin di siman den e ultimo Sheens. Danki. Bon, check yor entretanto lo sheka ku nos yega kaba na mi ta mira dum eh eh ya nos ta na binti kasi binti minuut faltando prome ku nos yega dies or di meinta. Esta dushi mainta, Morning mainta. Ladies, this is your moment to become. Silvetti de la Paz ta presenta cu orguyo Shilly.